Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai Anak Temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nama berita bala kitai semua ngarap ka semampai bulih pengelantang pia mega mujur belama dalam semua pengawa ka dikereja kitai besehari-sehari. Nyadi ungkup ka sehari tu munyi ke udah dipadah ka aku mega dia dah kitai deka begulai baru mah ninga ka ensera Bujang burak peterang sapit ba tusun ke 63. Nya alai, ngagai bala kitai ke empai subscribe channel YouTube enda temai tu, tau subscribe bala wai nyadi au ana lembau laban nya nadai bebayar. Peri aja au. Pia mega enti kita udah subscribe dia dah kita enda tinggal dah lebuh maya aku ke bisi nampung ensera kitai tu. Pia mega lalu anu sui ensera ke bukai mega ba channel YouTube enda temai tu laban tu mah Palan ensera kitai. Nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai ninga ke ensera Bujang Burak Beterang Sapit ba tusun ke 63. A nyadi ba tusun ke 62 aku ninggal kitai senentang Linting enggau ipar iya Bujang Renggan Kelapung iku bepanga dua enti tadi. Iya ke madah kediri deka mupuk ngejang ke menua sida deh. Bungkung tapang ayu remang laban ke deka ngiga sereta nitihka Bujang Burak beterang sapit laban ke deka ngambi sakang sunti babi deh. Ukai main pemisa sakang au bunsu babi nya belawai nyadi konsera. Au nama agi deh bejalai melinting enggau ipar Bujang Renggan nujah kampung neresa temuda niti menasan jalai jelu. Sungai di ulu, sungai di ili, bukit di tiki, pia mega bukit di turun. Dia meh nyau lelak ngetu ga seduai mipar belelak. Iya meh tulang nyau berasai regas, mupok baru ga seduai mipar bejalai. Keti enda pia da, linting enda sigi enda ngemai ipar tadi ngerindah diri bala wai nyadi laban Iya enda nemu da dini endur alai Bujang Burak Terang Sapit iya ke ngelari kediri. Dini menua enda mih nemu. Tang enggai nyadi ke enda ngiga laban semina Bujang Burak Terang Sapit nya aja mah iya ke ngembuan sakang sunti babi iya empu. Aa laban empa pemisa sunti babi ke dikembuan Bujang Burak Terang Sapit nya, nya alai Anak Lintiang eka besapit tadi, eka benama Jarai enggau Nangkai enda ulih diubat ini manang ijut ah. Ukai nya sebarang ga ini manang ijut ko ensera da bala wai nyadi. Enti jena dia dah tak baka ke muai empeleman dah. Orang empu lebuh ke ngubat orang. Sekumbang ke dirantau jalai mayuh mah randau seduai mipar nya ke ngasuh nyunda berasai da lebuh ke nyingkang bejalai sebelah kampung. Tang bisi ga randau seduai mipar ke endang ba batang da. Nya alai lebuh seduai ke ngili sungai siti, dia da Bujang Renggan bisi nanya utai ba Liting. Adi, nyau seredah ke munyi aku nanya nuan deh, pia ku iya. Iya, bekeni ke nuan ngelala Bujang Burak Beterang Sapit deh. Nama sanggup paut iya ba idup nuan? Pia Bujang Renggan nanya Linting. Baka tu iya dipar munya. Lebuh maya kenduai adik aku ke biak benama Jampi, iya ka agi di menua kami di Sungai Kerampah. Dia dah umai kenduai bisi dikachau bala babi. Nya mah ipar nama agi dah udah nya dia dah aku enti kelalu bejaku nya. Madah kediri ka besatup enggau ketuai babi iya ke udah bepakai ke padi nuai jampi di umai din. Nya meh ipar, angkat di malam siti dia daku bisi ke nya tak diasuh bujang burak betening sapit bepadan nengali alan di tebing sungai Kerampah. Tang meh laban iya ke tulah bepakai ke padi kami anak mensia Dia dia ulih aku dipumpung ku pala. Enda mukai-mukai dah dia dah pala iya tadi lalu dibai aku pulai. Tang bebali nyadi bini iya. Iya nya. ke diatu nyadi bini Jampi iya ke benama Dara Burik Kungkur Rekung. Pia ko Linting bala wai nyadi madah ke ipar iya Bujang Renggan dah. Bekeni iya ngelala Bujang Burak beterang sapit ne tadi. Lama tudah Bujang Renggan enda bemunyi dah laban berunding ke penyelai utai ke dipadah ke Linting ngagai iya. Ai iya meh seduai mipar nyin untung di Nanga sungai deka dili seduai nya tadi. Dia da seduai perlu bebai ngetu ka merarau. Laban hari meh nya mata panas udah ga manggai di puchok pala nanda ke hari nyau tengah hari endang patut ga endur merarau. Aram ngetu tuai pan merarau manah amat kerangan tu ditu. Ditu aja tua. Pia ko Liting udah nya madah ka Bujang Renggan. Au meh. Peda nuan dah manah amat gai sungai ba lubok nya. Chiru. Lantang amat enti endur tua mandi lagi nyepuh ke tubuh berendam. Pia ke ujang budak ga udah nya madah ke Linting seraya ke nunjuk ke lubok eh ke enda jauh ari kerangan alai seduai ke ngetu merarau tengah hari nya mega. Huh amat ga ah. Merau dulu meh tua. Lagi tua mandi. Berendam. Angat amat gasai tubuh tu. Pia ko Lintiang ke udah nya nyaut ipar iya. A lebuh ke merarau ba kerangan nya dia, dia deh Bujang Renggan pen lalu nanya Lintiang baru ga. Nama ga sangkut paut anak Lintiang nya tadi eka benama Nangkai enggau Jerai nya. Ba laya Bujang Burak Tering Sapit enggau Linting. Tudah Linting laban ke endang bebasa ke ipar nya tadi. Dia dia tadi pelalu madah nya. Au kenu ko Linting dendam enda padam Bujang Burak endang sigi meruan bekupan di dalam. Endang semaya deka ngenusah idup Linting. Bayak ke nya pengawa bebini tauka senentang purih pantis darah getah linting. Nya alai nangkai enggau jarai sigi enda dikelaung ke mah ba penusah nya. Laban seduai nya menyadi ke besapit ne tadi udah nyadi anak linting empu. Tepang linting eka. Enda meruan bebini, enda kala entap laban kengka iya ke bebini. Semua bini iya endang enda kala gayu magang. Nya udah ga tabar. Sepengudah iya ke jadi enggau endu dijih dara lis bisa bintis, iya nya bunsu kempa tiang. Ukur semengat kitai bala wai menyedi. Tu semina jalai ensera kitai aja. Tang nya mah laban ke sigi utai. Diasuh meh nya. Bujang budak tering sapit bunsu babi. Udah disumpah meh nya kini enda nemu kitai. Dia dah. Purih pantis linting ga agi bisi penanggul empai tabar ga tepang nya. Kasih amat ke tudah linting kitai tu enda pia bala wai nyadi. Lalu enda kala pungkang mah dituntung penusah ba idup iya. Ba iya ensera dah minta ampun. Nya sigi jalai ensera bujang burak betering sapit kitai tu au. Aa nya alai udah seduai ke tembu merarau dia da seduai mipar penelu mandi ga ba lubok nya dia. Dinga nyu chemubur aja munyi ai balat amat riak deh lebuh seduai ke nikau kediri ke puak lubok. Au nyau rindang diri ga seduai mipar ke mandi eh. Tang ngena endar ga asai laban umba ke Endang maya tengah hari, berendam ba ai enda sigi nyamai dah asai tubuh deh. Au udah ke ngasai ke tubuh seduai regas baru, dia enda bujang renggan perlu ngemai linting ke mupuk bejalai baru. Aram nyadi umbas tua mandi nalah tunda tua ke rindang. Pia pia lalu pansut ari dalam ai. Tembu meh besinta ke sirat. Bepasuk ke rengka seduai mipar kenu dia da bunya renggan tadi. Lalu madah ke linting ka madah ke diri iya ngulu ke seduai bejalai udah tu. Tadi aram ne mupuk tua diatu dah. Awak ke aku ga nguji ngulu ke tua bejalai udah tu pia ku iya lalu bejalai nyingkang dulu ari linting. Aa tudah lintiang endang enda mantah ga seruran tudi ari belakang. Aba mua seduai eh. Tang madang resam nyau tinggi ari kitai mensia ke bediri. Meda ge jalai ke baka nya dia da bujang renggan kelalu ngemai linting ke ngelaung. Laban ke ko ensera deh tunga seduai ke nampung pejalai enda sigi ngadap bukit sigi meh. Nya alai lebuh seduai ke deka nguji melunggang ke sepiak nyau tejanggal ke laban madang resam. Tak nyau charut nya dia. Dulu meh bujang renggan kenu da nguji ngiga jalai ngelaung ari kaki bukit. Ni babas enggau anak kayu ke bisi ngempang jalai seduai enda disimpung iya magang. Bagas diri ga orang menua ko ensera. Empat entu banga lama ga seduai ke bejalai ngerambing kaki bukit nya dia. Enda mukai-mukai lebuh bujang renggan ke mantap anak kayu sepun eka mesai tunjuk dia dia lalu rebah. Lalu tengkering dah gali laka-laka ba tanah. Aa meda ka baka nya tadi lalu berumbang ke linting napat ke iya. Aa dah dipan lapa nuan tu ah dini nuan pedis. Pia ku iya nanya Bujang Renggan seraya ke mangku siku nya. Atang makon sera belawai nyadi dia da Bujang Renggan endang udah enda dapat nyaut iya. Mata iya ke pelik-pelik da merening linting. Mungkal enda dapat engkebut semimit. Nama enda kini kebuah Bujang Renggan tu baka nya da belawai nyadi tak nyau sebaka enggau baka ni ku gaya pemedis. Anak Lintiang ke benama Jarai enggau Nangkai di menua sida din. Ulih enda kini seduai mipa nyila dah. Majak ke pejalai seduai iya ke deka ngiga bujang burak tering sapit laban deka ngambi sakang sunti babi. Nya alai bala wai nyadi ensera bujang burak betaring sapit kitai tu dilengka ku dulu nengka tu mah. Enti aku bisi awak kelantang endur aku nampung iya kujung ke agi udah tu ila. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe enggau meruan ninga ke ensera ke tusui aku ba channel youtube enda tumai tu. Nya mah ke ngasuh aku ransing agi ati laban bisi bala kita ke nyukung aku ulih neruska channel youtube enda tumai tu nyadi ke palan ensera kitai. Pia mega bala wai menyedi tau share mau tau kunsi ka enggau bala kitai ke bukai mah. Ensera ba channel youtube enda tumai tu ngambi mayuh agi bala kitai ka ulih ninga ka ensera ba channel youtube enda tumai tu mega. Terima kasih nganti kitai ka betemu baru ba awak ka bukai udah tu ila. Nya aja. Terima kasih mayuh mayuh. Nya udah habis. Datai baru ila anak semua ila. Nusui ke kitai ensera.